Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха правительство ҫуртӗнче иртекен ларура та хускатрӗҫ. Унта кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхри кӑтартусемпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра ҫеҫ ҫул-йӗр ҫинче 520 авари пулнӑ. Инкек алӑкран шакканин сӑлтавӗ ҫулсерен пӗрешкел, йӗркене пӑхӑнманни, хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайни, дистанци тытса пыманни. Аманнисен хисепӗ пысӑк, 670 ытла ҫын шар курнӑ. Инкекре 69 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вилекенсен хисепӗ ик хут сахалтарах. Ҫак кӑтарту 2018 ҫултан чакса пырать. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Аварисене тишкерсен ҫакӑ курӑнать. Ҫуран утакана ҫапса кайни тата чарӑнса ларнӑ транспорт ҫине пырса кӗни, пассажир тухса ӳкни, ҫулран тухса кайни пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ӳснӗ. Ҫул ҫинчи лару-тӑру ан ҫивӗчлентӗр тесе республикӑра самай тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр хуҫалӑхӗпе транспорт министрӗн ҫумӗ Юрий Арлашкин каланӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫурла уйӑхӗччен 532 ҫул-йӗр паллине улӑштарнӑ, 29-шне ҫӗннине лартнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тумалли ӗҫсем татах та пур. Ҫул ҫине паллӑсем лартмалла, хӳмесем тытмалла, ҫуран утакансем валли хӳтӗлев хатӗрӗсене вырнаҫтармалла. Юлашки вӑхӑтра ҫул ҫинче йӗркене пӑснине ӳкерсе илекен хатӗрсем вырнаҫтарма пуҫларӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ ҫак ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинче 191 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен 18 вырӑнта фото тата видео ӳкерекен стационарлӑ комплекс вырнаҫтармалла. Пӗтӗмпе вӗсен хисепӗ Чӑваш Енре ик ҫӗртен те иртет. Вӗсене ытларах водительсем ҫул-йӗр правилисене пӑснӑ вырӑнта лартаҫҫӗ. Ҫак аварисен шутне чакарма май парать. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков.